A masan, ama bia thei ding ah eimau ei puitu Pa Pathian kiang kipâk thu i va gen masa pen uh hi. Tuni sun hun ah Pathian thu i va genkhawm ding uh ka thupi ding chu ahileh, chunglam ah Pathian changlam ah kichu Khrista umna thil umte chu hawl un, ti hi thupi'n chamcha va ti in, Kolosa bung 3, châng 1, châng 2-na hi. Kolosa bung 3 châng 1 pat châng 2-na hi Pathian thu hing sim tiu. Chutichun, Khrista tawh kaithaw ah la um tâk uh chun, chunglam ah Pathian changlam ah kichu Khrista umna thil umte chu hawl un. Chunglam ah thil umte ah chun la lungthim uh ngan, lei ah thil umte chun kinga ta kiu in. A thu i sim thâk uh i chan chun Pa'n ei malsawm piak hen la. Bible hi, a thu hi gen tam lo in, Bible Pathian thu kizikte hi chomcha cha hung sim thâng tin ka hun hung zo pai ding ka hi. Dan ah, secretary in hung kuan gual a khan damlona neukhat a la kinei ahile Pathian in amate haw ei pui a, te buai lo dingin, tuni thugennate haw le zaw tete ding ti kha, ka la kitepna hi ka pauchapna'n le ka la don a. Zingkâl a khan chanunu Nagaland ah um nu'n a thugen chu la zo na diam ei ti, inle a bailam pen in zo di, ka thugenna mun a thi leng le khawk ka sa puai ti ama tilhâkna tawhbang in ka va gen a. Chun, tulai a hin thilsuakte haw hi i ngaitua ahi chun, mi zosia'n khawvel, Pathian thu a guitunna ding thu hi i het uh hilo in ei hun le a practical ah i hung tuak ua, i mu ahi ta. Zia a hin, tuni a thupi ah ka hung têlna chun, Khrista umna thil umte chu hawl un, ti hi poimaw ma ma ka sa. John bung 14, châng 2, châng 3 ah chun Jesu chu Pa kiang zotna lampi ahi thu kha i mu. Chuleh, nang uh â ding ah mun ka siam leh hung kit ing ka tin, ka kiang ah um dingin hung pui ding ka hi. Ka umna nang uh le la um theina ding un, ti hi ahi. Lalpa Jesu hin ei uh â ding ah mun ei siam piak ahi. Jesu ei uh ei pui ding ah hung kit ding ahi ti hi kichian tak ah hin, zia i Bible ah hin a kimu. Chun Philippi bung 3 ah chun, Khrista Jesu ah van lam ah Pathian kona sâng tak kipâkman chu mu dingin kung lam chu ka del ham ham hi ti. Van lam ah, Pathian changlam ah i Lalpa Jesu umna ah thil umte ah i kingakna ding ahin, Lalpa Jesu hin bang hem a gen i ti ahi chun, khawvel mi la hi ta puau in, khawvel mi siam thak ah um la hi tau, ei ti. Chun ma khan thim chate i hi ua, tu'hin chu vâk chate i hi tau a. Thagau pui ah umte chu Pathian chate i hi tau a. Khawvel mi la hi ta puau in, khawvel mi ka hung têlchuamte chu la hi tau, ei tiu ahi chun, van gam lam ah thil umte chu ngaitua dingte chu i hi tau ahi. Chun, masang ah chun taksa um la hi ua, tu'hin vang chu thagau ah um la hi tau. Thagau ah um la hi tau. Taksa doidan ahileh vang thina ahi. Ziak ah chun tu'hin taksa chun la um ta puau in, thagau in la um tau ahi, a ti ahi. Ziak ah chun taksa ah hin i hung um phat ahileh, ahiloleh khawvel têlchuam i hina hi i hung kihetmil phat ahi ahileh, khawvel ah hin kipâkna ding hi a um thei pua. Chun sawlchâk Paul in, Kipâk zing un, ti kit ngen ing ka, kipâk zing un, pauchap zing un. Van lam thilte ah hin i kingak lo ahi chun, kipâk zingna ding hi chu a bukim lo ahi. Tuchung thilte haw ah hinle, in le lote haw, vante haw hung kitaisan in, mun tinte haw hinna ding, taksa ah kihinsuana ding doina ah chun a kitai vel vel a. A diak in, kei vang vang chu Lamka lam ah ka va chia suk a, ka law haw le hung kikat kit nalai, a zaw phat leh damlona le hung tung kit nalai ah chun, kipâkna ding hi chu khawvel ah hin chu a tawm e aw ti hi ka ngaituana'n a um a. In leh lo nusia ah kipâk tak ah um ziang ding chu mihing ah chun a haksa ma ma hi. Ahinla a haksa lo khat chu van lam thil ah i kingak phat ahileh vang, zia chun kipâkna um hi. Khawvel hi chu um denna ding hilo ahi. Khawvel hi chu phat khat leh nutsia ding ahi. Zia khêl lam ah chun kinepna lopi tak mai um ahinate haw hi i vak ngaitua phat ahileh, zia kipâknate haw chun ei suthamuang a, ei suhat a, ahiloleh i buainate haw zosia chu le hetmil theina kha a kinei ahi. Vak gen gual ah chun, tuchung thiltungte haw a pat ah hin zil ding hi tampi hi ka nei be a. Hichun kochuam mipite haw'n le i zil be ding uh hi tampi i nei ding uh ka gingcha ahi. Nei leh lamte haw khan khawvel ah hin um den dingin i kingaitua a. Pathian kipâkna ahilo ahileh, van lam thilte ah khan i kinga ta pua a. I nasep dante haw zosia le Khristiante nasep ding gual tak in i sawn ta pua a. Ziak ah chun i sung ua hin nasa tak mai ah hin thil hung tungte haw hi i ngaitua ahi chun, van mi i hinau, Philippi bung 3 ah chun, châng 20 ah chun, himaleh, eihaw i khawsaknau chu van, eihaw i khawsaknau chu van ahi ngal a, zia kipat chun Lalpa Khrista hukdampa chu i ngâk ui. I khawsaknau chu van ahi ngal a. I khawsaknau van ahi lam hi i la hemil tau a. Khawvel ah hin nasa tak mai ah hin i la kikhual tau ahi. Chun Pathian hing ma-âng ah ama hetmil ah jam mang hi thil hawise tak mai ahi. Zia tak ah chun vak het thei dingin Jona kha Ninevi khawpi ah khan Pathian in kisikna thu gen dingin a sawl a. Pathian hing khut ah chun ama chu taimang a gua. Joppa khua lam in Tarsis ah chia dingin ticket a la, long ah chun a kichu a chia lai ah chun a buai tau ahi. Ama sek a buai pua, a umkhawmpi, a chutkhawmpi haw zosia chuleh a subuai vek a. Nei le lam, sana dangka tampi kipawte haw zosia chule se mang in a um ahi. A ziak chu tuifuan kinawk khan kuang kha a suse gaw ta, a zotna lam u le a zuan thei talo ahi. Pathian hing ma-âng ah khut ah taimang i ti hi buaina tawpkhawk ahi. Eima buaina ti tâk lo in le midangte haw le subuaitu i hi kha thei ahi ti hi zia Jona patsa ah hin le mu chian in a um ahi. Ahinla eihaw vang i khawsaknau chu van ahi ngal a, zia kipat chun hukdampa i ngâk uh hi. Hukdampa ngâkte i hiu. Ahileh Pathian in a kiang ah thu a gen ah a mat ah lawtingte, van lam thil a kingate chu kuate ahi vem ti chun, Noa kha Pathian in thu a piak gual in a bawl a, a kihinsona ding ua chun kuang in a lût a, tui a tam pua ahileh a long kha a kilap sâng deu deu, a kilap sâng deu deu. Zia gual ah chun tulai hun ah hinle i sung ua thiltungte ah hin, aw, van lam thilte ah hin kinga tiu in, lei lam thilte haw hi mangthai ding ahi. Ahinla, Pathian thu ahileh vang mangthai lo ding ahi ti hi kochuamte hin a diak in van lam thilte ah hin kinga leu hen, khat le khat kitilhat leu hen, khat le khat kipanpi leu hen, Pathian thu ah hin nasa tak mai ah hin khanna kinei intin, zia ban ah chun i cha i naute haw zosia ah hinle Pathian thu i khannate haw hi hung kilang to ding ahi ti hi i va gen nuam uh ahi. Chun, Mathai bung 6-na châng 19 leh 20 ti lak khun i et ei chun, lei ah nget leh tui êk in a nêksiat, guchate'n a sukvan ua a gûk theinau ah hin la go uh khol kiu in, van a nget leh tui êk in a nêksiat theilona Guchate'n a sukvang haw a gûk theilonau ah chun la go uh khol zaw tau in, la go umna taphot ua chun la lungthim uh le um ding ahi ngal a. Zia khawvel hi guchate'n le a gûk mang thei uh, tui êk in le a suk mang thei ahinla, van ah go khol ding chu la go umna taphot ua chun la lungthim uh le um ding ahi ngal a. Ziak ah chun van ah hin go khol gua i tiu. Zia khawvel ah go hi chu bangma ahi puai. Sawlchâk Paul chun bang gual in a la gen em? Tulai thuaknate haw hi tunung ah lopina i chan dingteu tawh tekham in ka ngai puai, a la ti. Mitphet kâl lo ah, zia thil hung tung dingte, tunung ah lopina i chan dingte haw tawh tekham in a la ngailo ahi. Zia gentheina haksatna hi ama'n bangma a la ngailo ahi. Zia gual chun tuni hun ah hin le eu gingtute hin chunglam ah Pathian changlam ah kichu Khrista umna ah thil umte chu i hawl zing ding uh hi poimaw ma ma ziang ahi. Zia in i kingak lo phat ahileh, khawvel thil ah dan a gen gual khan i kingak phat ahileh thasiatna ding, ahiloleh lungnatna ding, ahilo ahileh phunna ding tampi hi a um ahi. Ahinla zia haw chu bangma a phachuam lo. A chun van lam dan leh kipâkna lopi tak mai mu ding ka hi, sawlchâk Paul in a gen gual ah chun, himaleh eihaw i khawsaknau chu van ahi ngal a, zia kipat chun hukdampa i ngak ui, a ti. Khrista Jesu ah van lam ah Pathian kona sâng tak kipâkman chu mu dingin kung lam chu ka del ham ham. Khrista Jesu van lam ah Pathian kona sâng tak kipâkman chu, kipâkman mu dingte i hi a. Ziak ah chun kung lam chu ka del ham ham ahi. Haksatna, gentheina tampi a la tuak leh le, zia kipâkman ding chu a la del ham ham ahi gual ah hin, i hun le i Khristian hinkhua ah hin, masang ah khan khawvel ah mi, thim ah mi i hi ua, tu ah hin Khrista ah chun siam thak ah khawvel mi i hi ta pua a. Lalpa Jesu'n khawvel mi la hi ta pua in, keima khawvel mi ka hi tâk lo gual in, khawvel mi ka hilo gual in, nang u le khawvel mi la hi ta pua, a la ti ahi. Chun taksa um kha thagau ah um la hi tau, ei ti ahi ziakin, Pathian thagau pui ah umte chu Pathian chate i hi tâk ziak ua chun, tuni a hin chunglam ah thil umte ah hin kithamuan hi tiu in, chunglam ah thil umte ah hin kinga leu hen, zia chun kipâkna bukim um ding, mu ding i hi ti hi, tuni a hin tawmsa chan chu ka va gen thei hintin, a thu i genteu chan chun Pa'n ei malsawm piak ta hen.